Bore da, a chroeso cynnes yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Mae'r gwyliau haf wedi dechrau, bod y gwyliau yn reit wahanol i'r arfer, a mae'n bosib bod rai ohono ni ar hyn o bryd yn cael rhywfaint o orffwys neu hyd yn oed i llwyddo i fynd i ffwrdd am ychydig bach. Mae'n bosib bod chi'n gwylio yr Oedfa'r bore yma i ffwrdd o'ch cartre. A fel mae'n digwydd, mae'r Oedfa wedi pharatoi i ffwrdd o adre gen i ni yng Ngogledd Cymru, yn mwynhau harddwch y mynyddoedd a natur. Ond dyna yw un mantes y dechnoleg yma, yn dyfe, bod ni yn gallu dod at ein gilydd lle bynnag i ni, mwyn addoli ein Duw ni. A diolch iddo fe fod e gyda ni ym mhob man lle rydyn ni. Felly, nawn ni gyflwyno'n hunan nawr. Nawn ni weddio a cyflwyno'n hunan i ofal yr arglwydd. O Dduw ein Tad, i ni yn diolch i ti, unwaith eto am y dechnoleg yma sy'n caniatáu ni gyfarfod ein bod ni wedi ein gwahanu o'n gilydd. A ni'n diolch i ti, dy fod ti gyda ni. Diolch mae ti yw creawdwr nefoedd a deiar, bod pob peth yn dy law di, bod pob peth dan dy awdurdod a dy ofal di. A ni'n diolch felly lle bynnag ydyn ni, bod ni'n gallu nesau at y ti, trwy ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch amdano fe, ac yn gofyn unwaith eto bore yma arglwydd wrth i ni droi at y air di efo'n gilydd, ac wrth i ni glywed mwy am yr arglwydd Iesu Grist, ac wrth i ni ganu mawl iddo fe. Ni'n gofyn y bydde di yn ein derbyn ni trwyddo fe, ac arglwydd, bydde di yn gweithio yn ein calonna ni ac yn siarad â ni unwaith yn rhagor. Os gweli di fod yn dda, clyw ein gweddi ni o dad, a mynd bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu. Amen. Amen. Wel, i ni'n mynd i ganu nesaf gyda'n gilydd. Darbar o hyd, da traed yn o ryw, yw glasur i gyd, ond cymorth i ddiw. Ond sychodd ar hwnna'n glasur o'n y llaw, ei heddwch yn ffrydiau a rif am o mawr. Edramed ein mair, ni gofiwr mor hyd, mor gadar neu fraich, mor dynger ei fryd. Y gofal gafaion ac aberth y groes, yn hyfryd lonyddo fod tonog fy oed. Mae'r elyn yn gryf, ond cryfach yw Duw, a fod o'r gryf, trwy'r cadran i myw. Ond rwy'n yn odreulio, am ganion bob dydd, mi fan y môr ffyddlon yw'r gafoedd camu. Rheolir bob byd, gan mae'r gadanion, diogel o hyd, yw deiar amor. A minnau'n hydofnaf, lleied fynedd, mewn adfyd mi gofiaf, reswyl iddo Wel, ni am droi yn awr at air Duw, ac mae'n darlleniad ni'r bore yma'n dod o'r Efengyl yn ôl Ioan, pennod 6 ac adnodau 1 i 15. Nawr, jyst i esbonio chydig, yn amlwg mae pennod 6 yn dilyn pennod 5. Mae'r adnod gyntaf yn dweud ar ôl hyn. Ond mae'n bwysig bod ni'n sylweddoli fod yna rhyw 6 mis, falle cymaint a blwyddyn
wedi pasio ers beth ddarllenon ni ym Mhennod 5. A felly mae Iesu wedi bod yn teithio amgylch, yn gwneud fwy o arwyddion ac yn dysgu mwy i'r bobl amdano fe ei hun cyn bod ni'n cyrraedd yr hyn sydd ym Mhennod 6. Ond mae Ioan yn ailgydion yr hanes fan hyn yn yr adnod gyntaf. Ar ôl hyn, aeth Iesu ymaith ar draws môr Galilea, hynny yw môr Tiberias. Ac yr oedd tyrfa fawr yn ei ganlyn, oherwydd yr oeddent wedi gweld yr arwyddion yr oedd wedi ei gwneud ar y cleifion. Aeth Iesu i fyny'r mynydd, ac eistedd yno gyda'i ddisgyblion. Yr oedd y Pasg, gwyl yr Iddewon yn ymyl. Yna cododd Iesu ei lygaid, a gwelodd fod tyrfa fawr yn dod tuag ato, ac meddai wrth Philip, ble gallwn brynu bara i'r rhain gael bwyta? Dweud hyn yr oedd i roi prawf arno, oherwydd gwyddai ef ei hun beth yr oedd yn mynd i'w wneud. Atebodd Philip ef, ni byddai bara gwerth 200 o ddarnau arian yn ddigon i roi tamed bach i bob un ohonynt. A dyma un o'i ddisgyblion, Andreas, brawd Seimon Pedr, yn dweud wrtho, mae bachgen yma a 5 torth haidd a 2 bysgodyn ganddo. Ond beth yw hynny rhwng cynifer? Dwedodd Iesu, gwnewch i'r bobl eistedd i lawr. Roedd llawer o laswellt yn y lle, ac eisteddodd y dynion i lawr, rhyw 5,000 ohonynt. Yna cymerodd Iesu y torthau, ac wedi diolch fe'i rhannodd i'r rhai oedd yn eistedd. Gwnaeth yr un peth hefyd ar pysgod, gan roi i bob un faint a fynnau. A phan oeddent wedi cael digon, meddai wrth ei ddisgyblion, casglwch y tameidiau sy'n weddill, rhag I ddim fynd yn wastraff. Fe'i casglasant, felly, a llenwi 12 basged ar tameidiau roedd y bwytawyr wedi ei gadael yn weddill o'r 5 torth haidd. Pan welodd y bobl yr arwydd hwn roedd Iesu wedi ei wneud, dywedasant, hwn yn wir yw'r proffwyd sy'n dod i'r byd. Yna synhwyrodd Iesu ei bod am ddod a'i gipio ymaith i'w wneud yn frenin, a chiliodd i'r mynydd eto ar ei ben ei hun. Amen. Diolch I Dduw am ei air. Nawr tybed ydych chi wedi datblygu rhyw sgil newydd yn ystod y cyfnod clo? Mae llawer ohoni wedi gorfod datblygu'n sgiliau technolegol ni. Ac felly mae un teulu yn yr eglwys, neu plant y teulu ddylswn I ddweud, teulu'r Georges, wedi paratoi fideo bach nesaf I ni yn dangos y stori yma I ni newydd I ddarllen. Felly diolch I chi, Georges, ac fi'n siŵr nawn ni gyd nawr fwynhau yr hyn I chi wedi I gynhyrchu. Ioan 6, adnod 1 I 15. Porthi'r 5,000. Un tro, ychydig cyn gwyl y Pasg, aeth Iesu a'i ddisgyblion ar gwch a dros môr Galilea I ffeindio lle unig ar llonydd. Ond pan gyrraedden nhw, gwelon nhw bod llawer iawn o bobl wedi dilyn nhw i'r mynydd. Roedd y bobl yma wedi gweld yr arwyddion eraill roedd Iesu wedi gwneud. Roedd yna 5,000 o ddynion a llawer mwy o blant o grages. Wrth edrych ar y tyrfa fawr, roedd Iesu'n gwybod I bod nhw angen bwyd. Bod Iesu'n gwybod yn iawn beth roedd yn mynd I wneud nesaf, gofynodd I Philip oedd yn nabod yr ardal, ble gallwn ni brynu bara i'r holl bobl gael bwyta. Hyd yn oed os oeddwn ni wedi gwario 200 darn o arian, byddai dal yn ddigon I bwydo gymaint o bobl, meddai Philip. Dywedodd Iesu bawb I eistedd y lawr ar gwair. Mae yna fachgen fan hyn sydd gyda 5 torth o fara a 2 bysgodyn, ond wrth gwrs, dyw hynna ddim yn ddigon i'r holl bobl yma, meddai Andreas, brawd Pedr. Cymerodd Iesu cyn i'r bachgen ac edrychodd I fyny i'r neb a diolch I Dduw ei dad.
Yna gyroddodd y bwyd i'w ddisgyblion i rannu gyda 5,000 o bobl. Wrth i disgyblion rannu'r bwyd, doedd e ddim yn dod i ben. Cafodd pawb yn y dyrfa digon o fwyd, mwy na digon, fydd boliau pawb yn llawn. Fe gasglodd y disgyblion 20 basgyn llawn o fwyd heb cael ei fwyta. Roedd y bobl yn rhyfeddu at wyrthau Iesu, roedd e'n berson arbennig. Doedden nhw heb sylweddoli eto bod e'n cynnig mwy na bwyd a gwin a iachad, ond bod e'n cynnig bywyd tragwyddol i ni gyda fe. Mae Iesu'n dweud taw fe yw bara bywyd, a bod rhaid i ni ei derbyn mwyn cael bywyd tragwyddol. Wel, diolch eto i'r Georges, oedd hynny yn gret. Ac, fi'n gobeithio wnaethoch chi fwynhau i wneud gymaint ac i ni di mwynhau i wylio fe. Wel, beth am mynd i droi nawr? Beth am mynd i weddio ar yr arglwydd gyda'n gilydd? O, Dduw ein tad i ni'n diolch ein bod ni wedi gallu darllen o dy air di unwaith yn ragor. Ac yn diolch nawr am y fideo bach yma nath yn helpu ni i gofio'r stori bach yn well. Ac, dad i ni'n diolch i ti am bob cyfle sydd i glywed mwy amdano ti, ac am dy fab di, ac am y pethau rhyfeddol naeth yr arglwydd Iesu, ac am y pethau rhyfeddol nath i dysgu hefyd. O'n i'n diolch mae nid rhyw cymsuriwr oedd Iesu, nid jyst dod i wneud rhyw driciau, hyd a lledrith oedd ond fod wedi dod i wneud yr arhwyddion hyn oedd yn dangos pwy yw mwyn i ni weld ac i roi'n ffydd ni ynddo fe, i gredu, i air ac i gael bywyd. Ac arglwydd, felly ni'n gofyn unwaith eto am dy help di. Wrth i ni feddwl am yr hanes yma sydd ni'n hynod o gyfarwydd, fi'n siŵr i lawer ohono ni. Arglwydd, helpa ni i weld y pethau hynna a llyged ffres. Arglwydd, a wneud i gynhesu'n calonau ni wrth i ni feddwl a mor wych yw Iesu a pam fod wedi dod a'r cwbl mae e'n ei gynnig i ni i bobl dad, ni'n cyflwyno yn hunan nawr i dy ofal di ni. Meddwl am y rheini sydd falle ar ei gwylio ar y foment ac yn cael rhywfaint o orffwys ni'n gweddio wneud i warchod drostyn nhw a rhoi teithiau diogel. Yn gweddio bydd y cyfnod yma yn un o adfywio ynddyn nhw ei hun ac yn ei perthynas nhw â thi. Ni'n gwybod fod prysurdeb gwaith a chyfrifoldebau dydd i ddydd weithiau'n gallu tynnu'n llygad ni oddi arna ti a'n rhwystro ni rhag treulio'r amser byddwn ni'n hoffi yn darllen y gair ac yn gweddio, yn dygeisio di. O arglwydd, ro felly rhyw fendith arbennig i'r rheini sydd yn cael seibiant ar hyn o bryd. Dad, ni'n cyflwyno rheini sydd falle methu cymryd gwyliau am ba bynnag reswm. Rai falle angen gwyliau, angen gorffwys ac yn methu gael Dad, ni'n diolch fel i ni'n mynd i'w glywed bore yma, do bod ti yn darparu. Rwy ti yn ddigon, rwy ti yn rhoi'r hyn sydd ei angen ar y rhai sy'n dygeisio di. A felly arglwydd, ro i ni, bob un, yr hyn sydd ei angen arno ni, nertha ni fel dy bobl. Gad i ni weld y cwbl mae'r arglwydd Iesu ni gynnig i ni. Dad, diolch am dy gariad di. Diolch am dy amynedd di. Diolch am dy ffyddlondeb di. Diolch am dy nerth di. Wrth i ni weld y byd o'n cwmpas, yr prydferthwch sydd wrth i ni weld y ffordd rwy ti yn rhoi yr haul a'r glaw, yr tymhorau, yn gwarchod ac yn cynnal y cwbl. Dad, diolch mae ti yw ein Duw ni, a rwy ti'n dduw nerthol i ni'n gallu ymddiried ynddo fe. Arglwydd, neu di felly derbyn yn mawl ni am, diolch ni i gyd.
a bydd gyda ni. A mynd bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Wel, cyn bod ni'n troi i edrych ar air Duw efo'n gilydd, ni'n mynd i ganu unwaith eto. Mae'n ymadrodd yn Saesneg, there's no such thing as a free lunch. Ac wrth gwrs, mae'r ymadrodd yma yn wir ar un o ddwy lefel. Gyntaf gyd, mae'n bosib weithiau bod yna rhywbeth yn cael ei gynnig i ni sy'n ymddangos fel petai am ddim, ond yna ni'n darganfod bod yna gost cudd. Falle bod chi wedi cael eich gwahodd i fynd ar wyliau am ddim, ond yna chi'n darganfod bod rhaid i chi fynd i ryw seminar neu gwrando ar rhywun yn siarad lle maen nhw'n trio gwerthu rhywbeth i chi. Neu falle bod chi wedi cael carden trwy'r post yn dweud, chi wedi ennill y wobr hon a mae'n rad ac am ddim, dim ond i chi dalu rhyw ffi bach mwyn hawlio y wobr. Mae'n edrych fel bod am ddim, ond dyw hi ddim, mae'n y gost. Ond hyd yn oed pan mae rhywun yn cynnig rhywbeth i chi heb ddisgwyl unrhyw beth yn ôl, mae'n y gost iddyn nhw, ond oes. There is no such thing as a free lunch. Mae'n costi i rhywun, mae'r person yna yn gorfod talu am y bwyd neu talu am beth bynnag sydd yn cael ei gynnig mwyn ei rhoi i chi. Nawr, yn yr adran sydd dan sylw'r bore yma, mae Iesu yn cynnig pryd o fwyd. Mae'n
cynnig y bwyd yma i'r bobl oedd yn tyrru yn heidio mwyn gwrando arno fe a clywed mwy amdano fe. A dyw hynny ddim yn beth anghyffredin fod Iesu'n bwyta gyda phobl. Ni'n clywed am hynny'n digwydd yn aml yn yr Efengylau. Mae Iesu wrth ei fodd yn eistedd lawr ac yn rhannu pryd o fwyd efo pobl, yn siarad, yn sgwrsio'n dyfnhau cymdeithas, yn dangos cariad trwy cydfwyta. Ond beth sy'n anarferol fan hyn wrth gwrs yw y ffordd mae'r bwyd yn cael ei gynnig. Gyda 5 torf, 2 bysgodyn, mae Iesu yn cynnig digon o fwyd i borthu 5,000 o ddynion a gwragedd a phlant ar ben hynny. A mae Iesu yn cynnig hyn iddyn nhw yn rhad ac am ddim. There are no strings attached. Dyw e ddim yn disgwyl unrhyw beth yn ôl ganddyn nhw. Mae'n rhannu gyda nhw yr hyn sydd yn iddo fe, sef popeth, wrth gwrs. Mae Iesu'n barod i rannu, mae'n barod i roi gan gymryd y gost arno fe ei hun. Ac yn wir, be welwn ni yw fod yr arwydd yma yn pwyntio i'r ffaith fod Iesu yn cynnig mwy na just pryd o fwyd i ni. Mae'n cynnig yr hyn i ni angen yn fwy nag unrhyw beth arall, sef y bywyd sydd i'w gael ynddo fe. Ie, mae Iesu'n cynnig nid just bara a pysgod i'w bobl. Mae'n cynnig ei hunan. Mae'n cynnig maddeuant. Mae'n cynnig perthynas. Mae'n cynnig bywyd tragwyddol. Felly, gadewch i ni edrych yn fanylach ar y pryd bwyd yma. A'r peth gyntaf fi eisiau ni i sylwi arni yw y chef, os allai roi fel yma, yr un sy'n darparu y bwyd. Nawr, sa'n gwybod os ydych chi hoff celebrity chef. Mae raglenni coginio di mynd yn hynod o boblogaidd yn do erbyn hyn. I'r fath raddau gallwch chi gael eich dewis o gogyddion adnabyddus. Mae dyn nhw i raglenni hunan, mae dyn nhw i llyfrau coginio hunan, mae ganddyn nhw i range of herbs and spices a sauces i hunan, ac wrth gwrs mae ganddyn nhw yn aml bwyty. A mae pobl yn hoffi, os ydyn nhw'n gallu, mynd i'r llefydd yma i gael pryd o fwyd wedi baratoi gan y person special yna. Chi eisiau bod gallu dweud, wel, fi wedi cael pryd o fwyd wedi baratoi gan pwy bynnag. Pwy yw'r chef sydd yn ei fan hyn? Pwy sy'n darparu y bwyd ryfeddol yma i'w bobl? Wel, bydd rhywun yn ateb Iesu, wrth gwrs, ni'n gwybod hynny, chi'n iawn. Ond pan ni'n cymryd ychydig o amser i feddwl ac i fynd yn ddyfnach, mae'r arwydd yma mae Iesu'n ei wneud a'r holl hanes yn dangos llawer mwy i ni am bwy yw Iesu. Chi weld yn yr adran ddiwetha, Mhenod 5, glywon ni ond o fod arwyddion Iesu yn tystio i bwy yw Iesu. A fe wedodd Iesu hefyd yn dod fod yr Hen Testament, yr ysgrythurau, yn tystio iddo fe. A felly mewn un ystod, dyw ddim yn syndod pan ni'n dod nawr i benod 6, mae'r arwydd fawr nesaf yma sydd gyda ni yn un hynod o gyfoethog efo adleisiau o'r Hen Testament. Falle wythnos diwetha, o'ch chi ddim cweit yn deall be o'n i'n golygu pan o'n i'n sôn am yr adleisiau mae'r ffordd mae'r Hen Testament yn pwyntio at Iesu. Wel, i fi wedi cael real thrill o'r wythnos yma'n darllen yr hanes yma, ac yn gweld, wel, o leia 7 adlais o'r Hen Testament. Falle bod chi'n gallu gweld mwy os i chi, please cysylltwch byddwn ni'n dwlu clywed a thrafod. Mae'r 3 cyntaf yn gysylltiedig â Moses. Ni'n clywed yn gyntaf fod y Pasg yn ymyl. Yr oedd y Pasg, gwyl yr Iddewon yn ymyl. Nawr wrth gwrs, y Pasg
a gwyl y bara croew oedd yr adeg pan fydde pobl Dduw yn cofio ac yn dathlu sut roedd Duw wedi achub nhw o'i caethiwed nhw yng ngwlad yr Aifft. Bydden nhw'n lladd oen ac yn cofio yr oen yna bu farw mwyn achub mab cyntafynedig bob teulu. Ond nhw'n cofio sut oedd Duw 'di darparu ffordd i'w achub nhw a dod â nhw i'r wlad roedd ei wedi ei addo iddyn nhw. Yna, fan hyn, ni'n gweld y bobl yn bwyta mewn lle anial ac yn derbyn bara. Ac wrth gwrs, fel glywon ni nes ymlaen ym mhenod 6, mae'r hanes yna'n sicr o fynd a'n meddwl ni nôl at pan oedd pobl Dduw yn yr anialwch, a nath Dduw roi mana iddyn nhw. Ar ôl dod allan o'r Aifft, oedd dim byd ganddyn nhw i fwyta, mae Duw yn rhoi'r bara nefol yma iddyn nhw. A fan hyn, mae Iesu yn darpara bara gwirthiol i'w bobl e. Beth arall? Wel, yn drydydd, oedd Moses, yr un nath arwain i bobl allan o'r Aifft, nath ddweud bod yna broffwyd arall yn mynd i ddod. Oedd Duw 'di addo trwy Moses anfon proffwyd i arwain y bobl ac i roi gair Duw i'r bobl. Ac dyna sydd yn cael ei gyfeirio ato fe yn adnod 14, pan mae'r bobl yn dweud hwn yn wir yw'r proffwyd sy'n dod i'r byd, Iesu. Felly, yn syth, mae dychu'r elfennau hynny. Tair elfen sydd yn gwneud i ni feddwl am Moses yr Exodus, y Pasg, y Mana, y proffwyd. Ond yna, pan chi'n stopio am ychydig bach i ystyried, mae yna adleisiau amlwg eraill o'r Hen Testament. Beth am hanes Abraham ac Isaac? A chi'n cofio, mae Duw yn profi Abraham, yn dweud wrtho fe i aberthu ei fab Isaac. A mae Abraham yn mynd ag Isaac, maen nhw'n mynd i ben mynydd, ac ar y mynydd mae Isaac yn gofyn, Dad, ble i ni'n mynd i gael yr aberth? Mae dyn ni popeth arall, ond ble mae'r hyn sydd ei angen? Ac ateb Abraham oedd, wel, bydd Duw yn darparu. Ac wrth gwrs, cyn i Abraham orfod lladd ei fab, mae Duw yn ei stopio fe ac yn dweud, fi'n gwybod nawr dy fod ti yn fy nghredu i ac yn ymddiried yno fi. Ac felly dyma hwrdd i'w ladd yn lle. Be sy'n digwydd fan hyn? Wel, mae Iesu di mynd i ben Bryn gyda i ddisgyblion ac fe sydd yn gofyn i Philip, ble mae'r hyn sydd ei angen? Ac wrth gwrs, mae Duw unwaith eto yn darparu, mae Iesu yn darparu yr hyn sydd ei angen. Be arall? Wel, fi'n siŵr mae hoff salm, llawer ohono ni, yw salm 23. Na i ddim darllen y salm i gyd, ond mae salm 23 yn dweud hyn. Yr arglwydd yw fy migael, ni bydd eisiau arnaf. Gwna i mi orwedd mewn porfeidd breision a thywys fi gerllaw dyfroedd tawel. Yr wyt yn arlwyo bwrdd o'n blaen, yngwydd fy ngelynion. Dafydd yn y salm yn siarad am Dduw, ond beth i ni'n gweld fan hyn? Wel, Iesu yn bugeilio i bobl, yn gwneud iddyn nhw eistedd yn y porfa fras ac yn arlwyo bwrdd ar eu cyfer nhw. Yna, chweched i ni, ag esiampl sydd falle ddim mor gyfarwydd i ni. Ni'n troi at ail brenhinoedd, pennod 4. Ac yn adnodau 42 i 44 ni'n darllen hyn. Daeth gŵr o Baal Salisa a bara blaenffrwyth i ŵr Duw yn cynnwys 20 torth haidd a thywysennau o yd newydd. Dwedodd, rowch hwy i'r dynion i'w bwyta. Ond dwedodd ei wasanaethwr, sut y gallaf rannu hyn rhwng 100 o ddynion? Ond atebodd, ro hwy i'r dynion i'w bwyta,
Oherwydd fel hyn y dywed yr arglwydd, bydd bwyta a gadael gweddill. A gosododd y torthau o'i blaen, a chawsant fwyta a gadael gweddill yn ôl gair yr arglwydd. Y proffwyd Eliseis, un wnaeth llawer o wirthiau trwy nerth Duw. Mae fan hyn yn derbyn yr torthau haidd yma. Mae yna 20 ohonyn nhw a tywysennau id hefyd i'w rhannu rhwng 100 o ddynion ac trwy air yr arglwydd mae'n llwyddo i wneud hynny. Mae'n ei bwydo nhw am yn y weddill. Fan hyn, mae dyn ni Iesu yn cymryd, lot yn llai o fwyd, 5 torth haidd a 2 bysgodyn, ac yn rannu hwnna nid rhwng 100, nid rhwng 1000, nid hyd yn oed rhwng 5,000, ond 5,000 o ddynion a gwragedd a phlant. Hynny yw, mae Iesu yn gwneud gwyrth gymaint yn fwy nag Eliseis gŵr Duw, ac yn gwneud hynny yn ei nerth ei hunan. Un ola te. Yn Eseia 55, a fi wedi cyfeirio at hyn yn barod yn ein cyfres ni yn Ioan. Yn Eseia 55, mae'r gwahoddiad yma gan Dduw i'w bobl. Pam y gwariwch arian am yr hyn nad yw'n fara? A llafurio am yr hyn nad yw'n digoni? Gwrandewch arnaf yn astyd, a chewch fwyta'r hyn sydd dda, a mwynhau danteithion. Dyw yn dweud, pam ych chi'n gweithio'n ymdrechu, yn gwario'ch arian am just bara, naturiol, bwyd a pethau'r byd yma sydd ddim yn gallu'ch digoni chi? Na, dewch at y fi, medde Duw, gwrandewch arno fi, a na i roi'r holl bethau yma chi angen, a mwy na hynny, am ddim. Mae'r holl hanes yma yn tynnu at ei gilydd yr strands gwahanol yma o'r Hen Testament, a maen nhw gyd yn cwrdd yn Iesu yn dyn nhw. Mae chydig bach fel mewn ambell sioe gerdd. Mae dych chi'r caneuon yma, yr alawon gwahanol yma, maen nhw gyd yn hyfryd ynddyn nhw eu hunan, ond yna chi'n cael rhyw gân fawr. Mae'r sioe yn cyrraedd rhyw uchafbwynt a chi'n clywed yr holl ganeuon, yr alawon yn cael ei plethu yn ei gilydd mwyn creu rhyw gyfanwaith mawr. Fan hyn mae dyn ni Moses ac Abram ac Isaac a Salm 23 ac Eliseis ac Eseia. Yr cwbl di bod yn pwyntio at Iesu a nawr yn dangos pwy yw e. Fe yw'r un sydd yn darparu. Fe yw yr oen sydd am gael ei ladd. Fe yw'r mab sydd ddim yn mynd i gael ei arbed. Fe yw'r proffwyd o Dduw wedi afo, ond un sydd yn fwy nag unrhyw broffwyd arall, achos fe yw y mab, yr un sydd yn rhoi ei hun i'w bobl. Dyna'r chef. Dyna'r un sydd yn paratoi ac yn darparu i'w bobl fan hyn. Felly beth mae'n darparu? Ni'n dod at ein ail bwynt ni nawr, ac yr ail bwynt sydd yn yw y cyflwyniad, y presentation. Maen nhw'n dweud yn dyn nhw, yr cogyddion enwog yma, presentation is everything. Dyn nhw ddim jyst yn gwneud beth i fi wneud, sef taflu neu tywall popeth ar y plat ac yna i llwcio fe. Na, maen nhw'n gosod popeth allan. Maen nhw'n ofal. Maen nhw'n rhoi popeth yn union fel maen nhw eisiau mwyn i ni weld ac mwyn i ni i werthfawrogi. A dyna sy'n digwydd fan hyn. Chi'n gwybod, mae'r arglwydd Iesu yn amlwg yn gwybod beth mae'n mynd i wneud, beth sydd am ddigwydd. Mae'n gwybod pam fod yn mynd i wneud e. Mae'n gwybod beth fydd ymateb y bobl i hyn. Felly be mae'n gwneud? Beth yw'r arwydd? Achos mae'n arwydd pwysig. Ni wedi gweld yn dini. Mae'n rai pethau yn Efengyl Ioan sydd ddim yn cael eu cofnodi yn yr Efengyl eraill.
A mae yna rai pethau, mae Matthew, Mark a Luke yn sôn amdano nhw, dydy Ioan ddim yn ei gofnodi. Ond yna ambell tro, mae'r 4 efengil yn cyfnodi yr un digwyddiad. A chi'n teimlo ar adegau hynny, wel, mae yna rhywbeth fan hyn sydd yn arwydd o cael. Mae nhw i gyd yn teimlo bod rhaid cynnwys, mae rhaid cyfnodi hyn. A mae hynny'n wir y tro yma. A fi'n siŵr fod hwnna'n un o'r resymau pan fod cymaint ohono ni'n gyfarwydd ar hanes. A mae'n hanes i werth i ni dal i sylw iddo fe. Beth sy'n digwydd? Wel, adnod 8. Dyma un o'i ddisgyblion, Andreas, brawd Seimon Pedr, yn dweud wrtho, y mae bachgen yma a 5 torth haidd a 2 bysgodyn ganddo. Ond beth yw hynny rhwng cynifer? Dwedodd Iesu, gnewch i'r bobl eistedd i lawr. Roedd llawer o laswellt yn y lle ac eisteddodd y dynion i lawr rhyw 5,000 ohonynt. Yna cymerodd Iesu y torthau ac wedi diolch fe rhannodd i'r rhai oedd yn eistedd. Gwnaeth yr un peth hefyd ar pysgod, gan roi i bob un faint a fynnau. Nawr mae'n reit rwydd i ddeall pam fod yr arwydd yma wedi gwneud gymaint o argraff. Fod yna llawer o arwyddion yn cael ei gwneud o flaen lot o bobl, dim ond 1 neu 2 sydd fel arfer yn profi cael ei achau neu beth bynnag. Ond fan hyn, mae dyn ni gynulleidfa o, wel, dros 5,000 o bobl, a dyn nhw ddim jyst yn gweld beth sy'n digwydd, ond maen nhw'n ei brofi dros dyn nhw eu hunan. Mae yna rhywbeth yn un sydd yn hynod o weladwy, hynod o gyhoeddus, rhywbeth oedd y bobl yn gallu i weld, i gyffwrdd, i arogli, i flasu, a felly i gofio. Wedi'r cyfan, faint ohono ni sydd yn cofio prydau bwyd amlwg yn bywydau ni. Adegau lle ni wedi bod gyda teulu neu ffrindiau neu ar ein gwyliau. Mae yna fwyd sydd wedi aros yn y cof. Wel, byddai'r bobl yma wedi cofio y pryd bwyd hwn. A mae hynny chydig yn od, yn dydi, achos dyw'r bwyd ei hunan ddim yn arbennig o special. Mae'r bwyd yn ddigon syml. Mae yna fachgen bach ac mae wedi pacio chydig o fwyd ac mae'n dod â'r bwyd yma, bwyd cyffredin iawn, bwyd ddigon tila. Hynny oedd bara haidd a'r pysgod yma, oedd siŵr o fod yn bysgod bach wedi ei sychu, ond nhw'n bethau cyffredin iawn, pethau rad iawn. A mae Iesu yn defnyddio'r pethau yma i wneud yr arwydd anhygoel yma. Mae'n gwneud rhywbeth sydd yn amlwg yn amhosib i unrhyw un heblaw am Dduw. Byddai'r bwyd yma ddim yn ddigon i'r disgyblion siŵr o fod, ond brwsionin y ddau, yr un ar gyfer yr miloedd oedd yno. Mae Philip yn amcan gyfrif bydda angen 200 darn arian, neu 200 denariws. 200 o'r darnau hynny oedd yn cael ei talu am ddiwrnod o waith. Felly, tua 8 mis o gyflog rhywun, bydda angen hynny mwyn prynu bwyd i bawb. Nawr, doedd yr arian yna ddim ar gael. Hyd yn oed os oedd yna siopau iddyn nhw brynu y bwyd yma ynddyn nhw. Felly mae'r sefyllfa yn un hollol amhosib, a does yna ddim ffordd y bydda Iesu a'r disgyblion di gallu twyllo fan hyn. Mae'n werth mor gyhoeddus, mor glir. Felly pam fod Iesu'n gwneud e? Wel, mae un peth yn amlwg yn dydi, mae eisiau profi i ddisgyblion. Mae eisiau profi i ffydd nhw. Yna pam mae'n gofyn y cwestiwn i Philip. Mae e'n gwybod be mae'n mynd i wneud, ond mae eisiau gweld lle mae Philip a'r disgyblion eraill arni.
Mae eisiau gweld faint maen nhw wedi deall ohono fe ac faint maen nhw'n sylweddoli yw'r nerth a'r pŵer sydd ganddo fe. Ond nid jyst profi nhw mae Iesu eisiau gwneud fe. Na, mae Iesu eisiau dangos i'w ddisgyblion ac i'r dyrfa, mae yw'r un sydd yn darparu. Mae eisiau dangos fod yn teyrnasu, yn rheoli. A hyd yn oed pan mae'r sefyllfa yn edrych yn anobeithiol neu'n amhosib, pan does na ddim byd i'w fwyta, a ni ddim yn gwybod lle mae'r pryd o fwyd nesaf mynd i ddod, ysdim angen ofni, ysdim angen gofidio, ysdim angen digaloni. Chwa, mae'r arglwydd fan hyn yn gwybod beth sydd ei angen ar y bobl. Mae'n gwybod beth sydd ei angen arno ni. Ac mae'n abl i ddarparu ar gyfer ein anghenion ni. Mae'n gwybod beth i ni angen yn well na ni ein hunan, a mae'n abl i roi yr hyn sydd ei angen. Nath Iesu ddysgu i ddisgyblion i weddio, ond dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol. Dyna ni fod i weddio gan Dduw, ond dyna hefyd ni fod i ddisgwyl gan Dduw, fod e'n rhoi i ni bob dydd, nid beth i ni eisiau, ond beth i ni i angen. Mae'r wyrth yma'n dangos mewn ffordd hynod o glir fod Duw yn gallu rhoi yr hyn sydd ei angen arno ni. Mae Iesu yn gallu darparu yn berffaith ar gyfer i bobl. Mae Duw yn gallu cymryd pethau syml, pethau ddigon elfennol, a mae'n gallu troi nhw a'i defnyddio nhw i gyflawni i ewyllus e. A mae hynny'n wir am fara a physgod. Mae'n wir hefyd amdano ni. Sa'n gwybod amdano chi, ond weithiau fi'n edrych ar ein gwlad ni ac ar ein byd ni ac ar mor dywyll yw ein cymdeithas ni. A fi'n edrych arno fi fy hun ac ar bobl Dduw, ar eglwys yr arglwydd Iesu Grist, ac i ni weld mor wan a mor aneffeithiol, mor anigonol i'r dasg yma o gyrraedd pobl efo'r efengil, ac ni'n gallu cael ein temtio i ddigaloni, i roi lan, yn dydyn ni. Ni'n gallu bod fel Andreas yn dweud beth yw hynny rhwng cynifer, pa wahaniaeth i ni yn gallu i wneud. Ach weld, sdim angen anobeithio. A dyw'r arglwydd ddim di newid. Mae'r newyddion da sydd gennym ni i'w rannu, falle fod e'n edrych fel peth syml a peth ddigon tila yng ngolwg y byd, mae'n ddigon. Mae'n ddigon i lenwi y gwagle hynny sydd yn y byd ac i gwrdd ag angen dyfna pob un person ar wyneb y ddaear. Mae hyn yn dod â ni felly at ein trydydd pwynt ni. Oherwydd, yn debyg i be welon ni efo'r wraig yn orffynon Jacob, mae Iesu eisiau i'w ddisgyblion fan hyn i sylweddoli bod angen mwy na bara. Oedd hi angen mwy na just dŵr o'r ffynon, a mae rhain angen mwy na just bara i lenwi boliau. Mae nhw angen Iesu, oherwydd dim ond fe sy'n gallu'n digoni ni. A felly ni'n dod i'n trydydd pwynt ni, sef y rhagflas, neu'r appetizer, os allai roi fel na. Pan chi'n mynd am bryd o fwyd, pos, neu os ych chi'n mynd i briodas neu rhyw achlysur felly, yn aml iawn mae yna appetizers. Yr pethau bach yma, chi'n cael i'w bwyta, a maen nhw'n hyfryd. Yn aml iawn, maen nhw'n wych, maen nhw yno, ac ni eisiau nhw, ni mwynhau nhw am beth ydyn nhw. Ond yn fuan iawn, chi eisiau bwyd eto. Achos mae'r pethau bach yma, wir jyst yn eich paratoi chi ar gyfer rhywbeth mwy, rhywbeth gwell sydd i ddod. Byddai'n beth od iawn os o'ch chi mewn rhyw ledd
ac mae'r prif gwrs yn cael ei weini a'i gynnig, ond bod chi yn aros yno gyda yr appetizers. Ac eto, mae'n berygl i hynny fod yn wir amdano ni. Oedd yna berygl o hynny gyda y disgyblion a'r dyrfa yma oedd yn dilyn Iesu. Adnod 6. Dweud hyn yr oedd i roi prawf arno, oherwydd gwyddai fe hun beth yr oedd yn mynd i'w wneud. Atebodd Philip ef, ni byddai bara gwerth 200 o ddarnau arian, yn ddigon i roi tamed bach i bob un ohonynt. Mae Philip fan hyn yn dangos fod ei feddwl yn dal i fod ar bethau daearol. Mae'n dal i fod yn meddwl am fwyd ac am arian. Yn hytrach na gweld fod yna angen dyfnach ar y bobl yma. Yn hytrach na gweld fod Iesu'n gallu cwrdd â phob angen yno ni. Dwi ddim fel tas mae'n sylweddoli fod yna rhywbeth gwell ar gael fan hyn na just torth haidd a darn o bysgodyn. A falle fod hynny'n wir am rai ohono ni. I ni'n hoffi y pethau yma Cristnogaeth yn ei cynnig i ni. Ni'n hoffi yr gymdeithas ni fel arfer yn ei gael, ni'n hoffi'r canu yna i ni fel arfer yn ei gael, ni'n hoffi mynd a cael falle paned a bisged neu hyd yn oed pryd o fwyd ar adegau, ac ni'n mwynhau'r holl bethau hynny tra'n anghofio bod Iesu eisiau cynnig rhywbeth llawer gwell i ni. Dyna oedd yn wir am y dyrfa yma oedd yn dilyn Iesu. Oedd y pryd bwyd yma nath Iesu roi iddyn nhw, oedd e'n bwysig, oedd e angen arnyn nhw, ond fod wedi llenwi boliau nhw, dim ond aperitif oedd e fod. Oedd e fod i ddangos iddyn nhw fod Iesu wedi dod i gynnig rhywbeth llawer mwy. Oedd e i'w paratoi nhw ar gyfer y prif gwrs, sef Iesu ei hun. Ond be welwn ni wrth i ni ddarllen ymlaen yw, mae'n amlwg bod nhw ddim wedi gweld hynny chwaith. Fe welwn ni, maen nhw'n dilyn Iesu yn chaso ar ei olau achos maen nhw just eisiau pryd arall o fwyd. A hyd yn oed fan hyn, ni'n clywed bod nhw eisiau i gipio fe, i wneud e'n frenin, maen nhw eisiau i gymryd e. Hyd yn oed os yw e'n gwrthod hynny i fynd â fe i Jerusalem a'i goroni e. Pam? Achos maen nhw eisiau'r math yna o frenin sydd just yn cwrdd â'i anghenion corfforol nhw. A mae Iesu'n gwrthod yn dydy, mae yn cilio oddi wrthyn nhw, mae'n mynd i ffwrdd i'r mynydd ar ei ben ei hunan eto, achos mae e'n gwybod, wel na, nid dyna'r math o frenin sydd ei angen arnoch chi. Chi angen mwy na just bara, chi angen mwy na just cwrdd a'ch anghenion corfforol. Oedd e'n gwybod fod i lwybr i'r goron yn arwain yn gyntaf at y groes. Oedd e'n gwybod y math o frenin, y math o feseia oedd ei angen ar y bobl yma, oedd un bydde yn marw trostyn nhw mwyn rhoi y bywyd tragwyddol oedd ei angen. Yr maddeiant yna oedd ei angen arnyn nhw. Fi'n hoff iawn o fwyd, please peidiwch camddeall hyn. Ond mae angen mwy na bwyd arno ni fel pobl. Nid ar fara'n unig y bydd byw dyn, ond ar bob gair sy'n dod o enau Duw. Mae'n anghenion ni fel pobl yn gorfforol ydyn ac yn ysbrydol. Mae'n newyn, mae'n syched ar bob un ohono ni am Dduw ei hun, a dim ond Duw trwy'r arglwydd Iesu all gwrdd ar angen yna. Dim ond Duw trwy'r arglwydd Iesu all ein digoni ni. Dyna pam, ar ôl i bawb orffen i bwyd nhw fan hyn, maen nhw wedi cymryd gymaint am nhw eisiau, ond mae Iesu'n dweud, wel, nawr casglwch y gweddill. Adnod 13. Fe'i casglasant felly, a llenwi 12 basged ar tameidiau roedd y bwytawyr wedi ei gadael yn weddill o'r 5 torf haidd.
Dydy Iesu ddim yn wastraffus. Bydd y gweddillion yma yn cael ei defnyddio yn ddigon buan. Bydd y bwyd sydd wedi llenwi boliau yn fuan iawn wedi dreulio a bydd angen rhywbeth eto arnyn nhw. Ond mae Iesu'n dangos rhywbeth mwy eto yn dydy fan hyn. Mae'n dangos fod wedi dod i'w digoni nhw. Nid jyst i lenwi bol nhw unwaith, ond i roi pob dim sydd ei angen. Mae'n cynnig mwy na bara, mae'n cynnig ei hunan, a mae hynny'n ddigon ar gyfer 12,000 Israel. Yn cael ei cynrychioli fan hyn gan 12 basged o fara. Holl bobl Israel. Mae Iesu'n ddigon ar gyfer holl bobl y byd. Unrhyw un sy'n barod i ddod ato fe yn waglaw a dweud, please, ga i yr hyn rwy ti'n ei gynnig. Please, fi am dydnabod i. Please, wneud i ddarparu ar gyfer fy anghenion corfforol i, ond please, hyd yn oed yn fwy na hynny, wneud i ddarparu am fy angen ysbrydol i, wneud i faddau fi, wneud i fy nerbyn i, wneud i gymryd fi fod yn ddisgybl i ti, wneud i roi bywyd tragwyddol i fi. Dyna mae Iesu'n ei gynnig. Mae'n ei gynnig e'n rhad ac am ddim. Mae'n y gost. There's no such thing as a free lunch. Sdim y fath beth chwaith a iachawdwriaeth. Rhad ac am ddim, mae'n costio, nid i ni, ond i Iesu. Mae wedi dod i gymryd y gost arno fe ei hun. Mae wedi dod i ei wynebu'r groes. Mae wedi dod i farw yn aberth yn ein lle ni. A mae wedi dod i roi ei fywyd yn brydwerth dros lawer. Mae wedi dod i gynnig ei hunan yn ein lle ni. A mae'n gofyn dim gennym ni. Sdim rhaid i ni weithio am ein iachawdwriaeth, sdim ffordd i ni dalu am ein iachawdwriaeth. Y cwbl i ni angen gwneud yw credu. Ymddiried ynddo fe. Dod ato fe. Derbyn ganddo fe. A'i ddilyn e. Diolch iddo. Amen. Amen. Wel, wrth i ni orffen yn oedfa ni. Na ni ganu unwaith yn rhagor. Na ni ganu mawl i Dduw gyda'n gilydd.
Diolch am eich cwmni chi unwaith eto. Fi'n ymwybodol falle fod yr wythnosau nesaf yma dros yr haf yn mynd i fod yn rhwyddach i rai, ond hyd yn oed yn anoddach i lawer ohono ni. A felly, os oes yna unrhyw ffordd i ni fel eglwys yn gallu eich cynorthwyo chi, please cysylltwch â ni. Wel, gadewch i ni weddio a chyflwyno'n hunan i ofal ein Duw ni. O da, diolch. Mae ti yw y Duw sy'n darparu. A dy fod ti wedi dangos hynny mewn llawer o ffyrdd trwy'r Hen Testament, ond dy fod ti wedi dangos hynny yn y ffordd mwyaf amlwg wrth roi yr arglwydd Iesu Grist. Diolch amdano fe, am bwy yw a'r cwbl mae ei wedi gyflawni ar ein rhan ni. Y cwbl mae e'n ei gynnig i ni y bore yma. Arglwydd ro ffydd i ni nawr i dderbyn ac i gredu ac i'w ddilyn ni. Er mwyn ei enw. Amen. Amen.